Ulupindi, ulupindi belafulwa no kufulwa nga baumfwa ati yo abantu balelanda ati yo Lungu abweleleko, yo Lungu mwa Lungu twaleikalako bwino ukucila ko tuleikala mu UPND. Ilishanya no kuilishanya. Hmm? Because ba UPND abene bene fye beka ebalengele fyonse ifi. Eh? Because abena Zambia ninshi bavote, bavotele ichichi, bakalako no kulabako. Eh, bamba tokita fye expect nomba ama results nomba to. Bamdala bashite deliver koti nafu balelaya, akabunga babweshe. Eh, even if not pali 50 kwacha, but kafere kako better than nafu twaleshita mu PF. Cause techo ubu ubunga bwere pali 50 kwacha. Teti babera fyate sana. Yabufi. But at least ulingile bwako cheaper as compared to twaleikala mu mu PF. And manifesto yabo yali very clear ko bali filondolo. Eh? Nomba bambe nomba okulesha okwanga bamfa ati yo Lungu abwerere Lungu abwerere bamba okulesha okwo ninshi balashokera in the first place bene bafilengere cause there is no way fintu filepera baleta fye blame Lungu Lungu bamborusha ye reference point yo ubunga it's because of Lungu yo few abena Lungu yo economy bena Lungu balipenya yo shani ah, ushabena Zambia tabaishiyepoka mukuvota. The reason why bavotere HH it's because Lungu bali munatawe balungu fyachida mwamona eh ero abantu nga bambo kulera ndati yo ah Lungu ucho bamfumishepo makada baletarika eh cause fyonse ifi fintu ifi fintu abantu fete balera ndapasha pa ground eh ba UPND balusha Lungu as a reference point but now fyababipila nomba apa abantu nomba barusha nomba Lungu reference point again nomba in a positive way for him hmm? Mambo kule kulelanda oh fuel twaleshite pali 17 kwacha inosha tuleshite pali 25 25 eh ubunga mwituma 200 close to 300 nomba wati mopo tulefika December twalambo kushita ubunga pali shinga eh ubunga bwala dura make sure kudura eh so tabalingile okulelishanya bamudala eh apa nomba lubamona nomba tukulanda kwalyanguka okubomba kwalishupa oluchera tukutaire alesa baira go and defend go and defend bara defendenshi eh baramba okudefendensha ba ministers they have nothing to defend eh bara ba defend ati okungana kufuka pali 300 bara ba defend ati fuel na ikwera bara ba defend ati nchituta muli muchalo bara ba defend ati ama business na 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 bwerera panshi ku bantu eh finshi ofu bara defenda finshi ofu bara defenda eh tapara ofu bara defenda that's the more reason why why they are even quiet the minister of information where is she she's quiet totally quiet eh kwati muliro basanza kwa amenshi takuli no kufuka kore cho she's quiet quiet eh finshi ofu bararani eh batabuka wana bo bali pitana from radio station to, one, to radio station bali quiet they have nothing to say they have nothing to defend eh we cannot even talk about Pilato. Pilato ni sell out ulya. Eh, abena wezi bonze, but those are just sellouts. Eh, they are job seekers. They were not even freedom fighters. They were fighting for their bellies. Eh? So nomba, why should uh, HH or UPND in general bambe kuilishanya nga bamfwa yo abantu balepunda chirungu alibwererapo eh? Abantu abena abena Zambia ebenga fwaya whether Lungu abwererepo or not ebenga sarapo but not ifyo kwa mukula bati yo uh, mwana abwerera mukuchula mukutashanya we fintu mwalungu fyalipo better as compared muri HH eh? Mu PF fyashupe makadas efyashupe but if the rest fyaliko bwino people used to afford yes things were expensive but money was in circulation but now money isn't in circulation and things are expensive mamona even by HH apa so apa muno mutuli if nga twalikwete mpya mu circulation abantu batabalelishanya because people could have been buying eh because balishita afford because indalama shiri shiri mu circulation abantu balepanga indalama so they could have been spending but now takuli nomba balaikala shana abena chalo no wonder balelanda ti muri Lungu fyalipo bwino it's not that fyadulile fyalidulile nomba abantu balekwata indalama as compared muri New Dawn Mama, ba UPND abene bene balailishanya we talk of CDF no access CDF we have increased we have done what what ba UPND abene bene before even us the general public access that fund let's try to see ba UPND access so that when you access that money you spend it abakwete kama businesses they have and moreover. UPND members are also Zambians. So even if nga bakwata indalama as UPND ama members, na ifwe bena Zambian National Association twakwata. So let's try them because as at now balefilwa ukucita access olo balelanda ati awe calo conse calo conse cilingile ukucita access tebe teba UPND fe no ba UPND have tried no wonder baleta fe complain nkandanshi akadeni Mr. Just laughing stock aba UPND eh mukombo ndupunkana fe na bene us that are not even in UPND are doing much better as compared kuli ba UPND abene be eh? So bera berafulwa ba UPND. We are just referring to you PF when it comes kuli ama problems etulepita eh? Ba PF fyaliko bwino as compared UPND. That's a fact. Eh? Lero tubalanda ati no peace peace peace. Which peace are they talking about? Eh? Cause bo balepuma balepuma ba UPND abene bene ngo filecitika ba UPND balepuma ba PF. Eh? So ifo yaba fwe ifo fwe tabali mu politics fwe tabali ku political party ili yonse tatwalepumwapo tatwalepumwapo balepuma fye beka beka even now baipuma fye beka beka eh mwana weve umuntu ati yo shani no baipuma fye abene bene beka beka yo peace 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 which peace are you talking about eh peace ni nsala peace bari kupuma kula wikuta eh what peace peace ni nsala eh bakuma muve wano kuipemperukira nokuipemperukira eh ba Cornelius Mweetwa rero baresa mu defender no chera I was just laughing I was just joking joking kwisa mambo okuma ma damage control nabanda aresa nama fluffy fluffy boys eh uyu wakukaboyo katwishi uyu wati wakabo waku kitwe ulyanga ni youth vice youth chairman uli ati katishinga ni kangwanga ni shani uli tore that will start beating them anyone will find with the PF regalia will beat them eh so beranda fye kulemona abo ba minister of mines lero bachinje lyashi bapoka busa lero bachiba busy busy bari preaching no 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 we announce we announce soon today bafile kuchita announce ayo PNG wa wa wise.